يا عبد الله، يا مسلم، ya Alla kome, ya Islam, والله أنصت إلي, terenkani katinga, والله أوصيك, nga nuxurun kullaxu, وأوصي نفسي. Adi ngemme. Wona me wara kille, wona me nuxurun kullaxu, wona me sima, wona me waju, wona me terenka. Meni gadi ma katinga, ke watan begin terenkana. Annati wallahi, dunani haqilen xannen kaɲe, me simma ni kaɲe, na me wara killeri, me haqilen xannen wallahi, من باب النصيحة. Nuxurun kullaxu, mbolla Islam, xa terenka na me terenka wallahi. Meni gano ma katinga wallahi. الفوز الحقيقي. Gene ntungu tungu ni kan kay, taqdir ntungu tungu ni kan nan kay. قال الشيخ عثيمين رحمه الله, ken to ana gore ga du to koda. Ati ليس الفوز أن تفوز بشيء. Gene mpeti taqdir mpeti nanti an taqdir kita an gene ti hogo dunari. A be suri dunan pingare. Ayi. Karsa wala ni alhamdulillah. Keso amaga doru. La. Ken beti gene ngawo. أن تفوز بشيء من الدنيا. An gene hogo gel duna pi nogon. Dunan pi, hibe jongete ta Alla mpi, Alla ko tan pi. Imeti an gene kabur ma. Imeti an kallen gene kite. Imeti an gendan kaburun chakke. Munkar wana ke tirne. An gene kenga. Ita an gene dunari, duna hinu. An soron to kan daga Paris, an soron to kan daga Amérique, an soron to ka goronga maga, kan tiginte nga maga, nyenga maga, duna be gisu. Ita an gene kiyari, kan to kon duna pi manai. Alla wa moli wurni, Alla moto wurni, kanu nga maga, dambe gume nga, iran ken to kon koni ti kiyai, iran gene ko ti kiyai, duna gene nyan kan kenda. Nka an ken gene ma ko lara kota xibarunga. Amma soron to lara kota, amma kaburu ma he soron kaburunga. An nyan karam ma soro danta soron nyan kara, kengen kaburu nyan karanga. Tangen gene ko nanda duna banari, age gar age wo. Ken an gene nye, ke gene to to koy. Gene, gene cangene. Wallahi gene cangene. أن تفوز بشيء من الدنيا. بل الفوز والله. Taqdir ni kanka, gene ni kanka, أن تزحزح عن النار. An gira nga lato baka gelimben. Alla kenya ko. Qur'an no nan ti yonki tu jaka len rato den. Asaba ke dunari. Asaba ke dunari wallahi. Aswa duna wallahi. Duna ni me. Aswa hete dunari. Watunanti, kallen ngana, yonki ngana bigar birambe, aga suwan tuge lagara kota. Aga tuwaden ti manten mutuna, kina ga lagara kota. Tuwaden taga ma ke dunari koy. Tuwaden sun taga ma ke dunari. Sama sen kota, i garna ga tuwaden ti manten mutuna, kina. Hibe gana golli sere dungo, inan tuwaden ti manten, ina kina. Hibe gana golli buro dungo, inan tuwaden po buro muti, ina kina. Fa humila al kunjo ngan kanenga, de garanta ma koy. Alla ti sere be gana kisi baka imbenga. Alla ti ken kama ɲangeɲe, فقد فاز فوزا عظيما. فمن زحزح عن النار. An gana kisi baka jahannaba yi. An ga kisi baka jahannaba yi bi kumuntenga. وأدخل الجنة, allo arjanne. Alla rallondi arjanne, an kisi baka jahannaba, allo arjanne. Ti ken kama ɲangeɲe, geɲen junteɲe. Xa siga xa ngeɲe laxara kota, xa siga xa ngeɲe xaburu noxoni. Munkar wa Nakir tinne ngana nga birambe, gana tirin an kamandi koy, annabi ɲimani koy. الرجل الذي بعث فيك, ke far kiba ke katanga. Ken ni koy. Ha, ken pala an kitabe, kan kitabe ne ɲama duna noxon, Qur'ana ke an ma kan kitabe ne. An gana kitna kutirnu jabi, birambe an ga gene. Sere gana gene xaburu, an ga gene ba xaburu la sabanda, an ga kisba ka xaburu ci ligindenga. An ga kisba xaburu mbolinden na bite. Ken ga ma ɲa gene koy. An gene ke dunari, an ma gene xaburu ni, gene xaw. Xa siga xa gene laxara kota, xa siga xa gene xaburu ni. Wa xaburun palle, gene be ga laxara kota yi. Ken gani jahannaba ra janne, an gene kati mine. Imma an na bone kati jahannaba, wala ma an na gene kati janne. Sere be na kisi baka. Ibn Usaymin rahimahullah, ke a ko sere be gana kisi baka, an ga yonte baka jahannaba, an ga lato baka jahannaba. ودخل الجنة, allo arjanne. Ke kama ɲangani. Genen to ni ke a ko islam, xa siga xa gene ke yi. Iran toxo, an bire misikina xi. An bire, yani, jarabi de dunga, an bire amma ya xare, an bire amma na bure kita, an bire amma ga jamana te, an bire misikina, an bire bire ngure, an bire sengi kubu ngure, an bire amma ka kita, an bire, yani, wuro homa ya maxa, an bire an ga tanu bire kama, an bire silama on kama na labetu. Laxara kota ngel soron, mpiri, an ga kisi baka jahannaba, an ga kisi baka xaburu la zabanga, an ke ma soron toxo, ko nan ken toxo laxara kota, sere be geri, Alla bitu ke dunari, amma ho kota ke dunari, kan daga gene laxara kota, an ni soron piri, laxara kota, an ni soron piri, yani sama sen kota siken kama, an ni soron piri kata janna. Ken kama ɲa gene wo, genen cu legerini ke ɲa yi, genen cu ho xore ni ke ɲa yi, xa gene ke dunari, xa ma gene laxara kota, ken kama an perdiya wallahi. An perdiya, perdiyen cu ho bure ni ke ɲa yi, gene ke dunari. Duna ho wani ken kita, an na su kita, duna hino ni ken tutu, nga laxara kota li perdi. Duna hinu kuɲa maxa xo, an men dunari, duna hinu kuɲa maxa xo, an ma ho mara. Duna hinu kuɲa maxa xo, o me ɲa maxa, yaxare me ɲa maxa, kompo me ɲa maxa, toxo me ɲa nga, dambe me ɲa nga, hanka me ɲa ndi. Ke hanka su ke ɲa ni ke duna noxoni, nxa n ke lan pankan cu legeri meni xaburu. An pankan cu legeri minna yi, jahannaba noxo. Ke ti gene silamu, xa siga xa gene, xa siga xa gene laxara kota, xa siga xa kisi baka imbenga. Ken pala xa na janna xa gene. An ga ma ro arjanna biranbe, an ma tume joppa koy. An ga ma ro arjanna biranbe, an ma soxo koy. An ga ma ro arjanna biranbe, an ma tuma koy. An ga ma ro arjanna biranbe, billahi an ma nema kita. Nema be duna nema ke bane. Nema ne sere be ga ro arjanna noxondi. Ke ɲa nema ŋa. Nema ncu sere ni ke ɲa wallahi. Wa laga hiyan cu laga hiyan di arjanna do ɲe. Xarno ɲa mur koy. Xarno ɲa mur wallahi. O na n golli kati no ɲe wallahi. O na n pamme ti no ŋe ɲe. Xa hammiti laxara kota ke ɲe. Axi yaxare ma. N gida ɲugo, n gida ɲugo wallahi. Hammiti laxara kota ke ɲe. Hammiti xaburu ŋe ɲe. Simme ke ɲe sama sigen kota xibaru hammiti kuɲa, kuɲa ke ɲe mu. Xa siga ŋe Alla joni sama sigen kota. Siga Alla ga na n tirindi kota be, jaabi ga tana maxa n tirindi kuy. Siga Alla ga na n tirindi kota be, an ga daga na daga be an na ken tu ila. An daga ra ŋa na buro, an ga da kati jahannaba, an ga yille kati jahannaba yi. An ge man janga, an ga tunati janga, duna ge ɲen pete har bana ɲemene ya. Ge ɲen xaw, kallen dari, ge ɲen ke ɲa xaw ŋa. Kallen dari, be, yo ke na be heten, wati xoro ma laga. Wallahi, imman kara ga na har mula ga na laga. An ga tuna janga, an ge maga ke tunari. An ga yi kuyunu su, ke be ge ɲa maga tuna noxoni, kompo ku kanu ku, yaxar ku binu ga ɲa maga damu, tanga Alla kutana ken noro. Masoro ge sebbe ŋa di hanka ke su ga ni, a su wa le gerini, wallahi lampu ŋa. A su wa le yonki ŋa bagan kota yi. An ga kutin duna ge ɲe keri. An ga ne tantin a wallahi n geri, n geri kiyaman kota ge ɲe muru. Xa sigo ŋe ɲe laxara kota yi. Xa sigo ŋe ɲe laxara kota yi, miskino, bandanu. Xa sigo ŋe ɲe laxara kota yi, Alla n kutanu, Alla n batanu, xa sigo ŋe ɲe laxara kota yi. Xa sigo na me toxono ɲa hila. Xa sigo na me hiri kati sama sigen kota yi. Xa sigo na me hiri kati xeeri ɲe. Xa sigo na me hiri kati arjanna yi. An ga ma arjanna kita, ma ho kita ke duna noxon wallahi. An ga na duna kita, an ga ma arjanna kita, wallahi billahi n perdi. An ga na ke duna kita, ke duna ga linŋo, linŋo mo, linŋo ke a kutini, ke duna ga xaraxa cu, xaraxa cu, a maxa moxo moxo, xa wallahi, an ga na Alla betan xon, an ga na gerena janna koy. Aha, an ke n bire miskina, xa n bire tampinta moxo kita, a xaraxa cu, n xa muɲa wure, sebera wure wallahi, an ga na arjanna kita, xaburu ŋa no, tirinu ŋa jaabi, biranbe, an daga, an ni lakere, an ɲa gelli min ahlil janna, a janna dunga wallahi, an ni soron bir hoxore, an ga ɲa, ga ɲa jun ke wallahi. Xari geɲen po, haqiqa muru ken ga ni, arjanna geɲen ɲi. A ga na geɲen ju, yani haqiqa muru, ken ga ni a ga geɲen kati, wallahi arjanna yi. A ga na n keno a ga yonkinu ŋa, a ga keno a ga yonkinu ŋa. Xa maxa duna geɲen muru, laxara kota, a ga na perde, a ga na dun jahannama kumu noxon, wallahi. A ma ɲa, an nan ti tan ke n geɲe ti hoy go duna noxon. La, بل الفوز والله أخي. بل الفوز يا أختي والله أن تزحزح عن النار والله ودخل الجنة. Wallahi, an ga na kisi baka ke imbe, ke imbi kumunte, Alla ke imbi kumunte, ke imbi gijante, ke imbe ga nti kalla, a kira kumme, a ga na karata sunu kuma, كلما خبت التي زدناهم سعيرا. I ni kumma ga ta tana wallahi. An ga kisi baka ke imbe ay, ke imbe. Jahannaba ke an ga na ŋiri, a ga yanqana, har wure dun tayi. An yanqana, an ti ta an ta kiɲen har jahannaba tiŋe ŋa. An ke ti kanna ke ŋa na ma ka kendi. Est-ce que dalilu ŋa ma garanti ŋa ke maxa ba nan tan ke ni ke est-ce que o yanqana mo o kuwa kisini ka ke imbe ba. Garanti sere suma ke lenki. Golli, golli ku mi ran pi de ber wallahi. Maxa kaba kiya de, negiya, ho kayya. An na Alla betar sa wallahi, an na kisi baka jahannaba yi. An na arjanna biranbe, an ɲi la kiran ne man cuner wallahi. Alla na non non dora, na gaɲe ke haqiqa, na kosu komantinga ya rabbal alamin, o gaɲe kati arjanne, Alla ga Alla to baka kembe, kembe ga Alla gari kumu, na haramare mu ɲa taxu, ke Alla ga kembe kumu, na haramare mu ɲa wutay, kembe kumu ta ga xortin haramare mu, illi karama ini bi, illi karama ini kambu, illi karama wallahi ini kurkuti, illi karama ini kurumindi. La hawla wala quwwata, xoron keno, don keno, keno, on keno imbenga wallahi. Ke a ɲaxa ke maxa Cheikh Sunana ke na ke watiya. Wana ton koni kengiri Allah subhanahu wa ta'ala. Wana sahaba koni kengiri Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ina khatatu wa gana garu koni khataw benu koni digamu koni koni. Ken ɲome to on ke baye. Wa sawa mura Allah maxa. وهذا ما لازم إرسال إبلاغ إليكم. والسلام ختام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.